elimina arrugas tensionales, mal sueño y bruxismo con esos 3 tips que te voy a dar. Y es fijaros, hacemos esto. De aquí abajo, así. Luego y luego eso tenemos que realizarlo en la mañana, en el mediodía, en la noche. 21 repeticiones por cada ejercicio. Y me hablas de tus arrugas tensionales, de tu problema de sueño y de tu bruxismo. Si te gusta este vídeo, compártelo, compartir y ayudar a los demás.